Buenos días amigos de YouTube. Hoy hablaremos de un problema cuando hace demasiado ruido ventilador, y eso no es problema cuando está, aquí tenemos un ventilador que está desmontado de portátil. Eso no es problema que está ocupado todo esto con polvo, o otra cosa, hay que cambiar termopaste de procesador, o empieza a apagarse portátil y hay unos errores de temperatura. Esto no es caso cuando hace ruido ventilador y como está chocando de algo. ¿Qué pasa en este caso? En este caso pasa que aquí dentro hay imán, y con tiempo, sobre todo en portátiles con bastante antiguos, no tiene suficiente fuerza, y aquellos alas empieza a tocar carcasa de portátil. Y entonces, ¿cómo se puede solucionar este problema sin pasar por taller y todo esto? Entonces, he encontrado una pieza que puede solucionar esto. Aquí tenemos imán. Buscamos sitio donde se encuentra un ventilador, y cuando apagamos portátil dejamos un imán aquí. Aquí he puesto demasiado fuerte imán. Tengo instalado un programa de SpeedFan y podemos ver que está apagado, casi está apagado giros de ventilador. De este sistema también se puede ajustar giros de ventilador si hay demasiadas, sin ningún programa, sin nada. Solo buscamos en AliExpress un imán no tan potente, es demasiado potente. Dejamos aquí donde se encuentra un ventilador y podemos ajustar y bajar como nos necesita. Pero yo quiero enseñar no este caso. Quiero enseñar cuando tenemos este problema. Esto se puede solucionar rápido. Dejamos un imán, por ejemplo, cuando está apagado portátil por toda la noche, dejamos al sitio donde se encuentra un ventilador, dejamos así, y se recupera fuerza de imán que está de fábrica y desaparece este ruido. Muchas gracias amigos, hasta la próxima.